skal du leve, ja vi skal du leve, ja vi skal du leve ut i 100 ord. Ja må du leve, ja må du leve, ja må du leve ut i 100 ord. Ja vi skal du leve, ja vi skal du leve, ja vi skal du leve ut i 100 ord. Hurra, hurra, hurra!